Tere! Tihti märkad sennast olukorrast, kus sinu lemmiksaade on täpselt samal ajal, kui sina linnas ummikuid naudid. Mis aga sellisel hetkel teha? Kutsusin endale külla kontorinaabri Karli ja räägime teile järelvaatamisest. Tere, Kaido! Tervist! Järelvaatamine, mida see endast kujutab? Jah, järelvaatamine on tegelikult võimalus vaadata seda sisu endale täiesti sobival ajal ja ei pea siis telekavast põhimõtteliselt sõltuma. Meil on täna Telia poolt pakkuda siis järelvaatamise võimalus kõikidel seadmetel, nii mobiiltelefonist, nii arvutist, tahvlitest kui ka telekast. Just, ehk et kuulsin tahvlit ja telefoni. Mm-hmm. Ehk et tegelikult ummikut nautides, miks mitte sealt sisu vaadata, loomulikult reisijana, mitte juhina. Just, ehk tegelikult jah, kui sul on autos kaasreisijad, laps, naine, kes iganes, siis nendele võib põhimõtteliselt tahvli kätte anda ja nevad juba saavadki sealt järgi vaata. Just, aga võibolla vaatame koos, kuidas see järelvaatamine käib siis. Jah, et isenest on asi tegelikult väga lihtne. Põhimõtteliselt on selleks kaks süsteemi levinud moodust. Üks on siis see, et sa valid lihtsalt telekava ja sisened sinna ja tegelikult saadki siis mööda kanalit ajas edasi tagasi liikuda ja päevades samamoodi. Ja kui sa oled nüüd jõudnud koju ja näiteks just see saade on peal hakanud, oled veidikene hiljaks jäänud, siis kui sa vajutad siin kanali peal nii-öelda menüü ette, on sul võimalik tegelikult kohe selle sama asja, mis eetus on, salvestust hakata vaatama otsast peale. Just, ja kui ma vaatan vist natukene hiljem, siis on meil ka reklaamivabad saated, kui ma õigesti mäletan. Eestikeelne sisu on meil jah, põhimõtteliselt reklaamivaba ja sealt on see jah, kõik reklaamid siis nii-öelda välja lõigatud, et läheb eriti mugavalt ja mõnusalt see vaatamise protsess. Just, kas meie kliendid peavad midagi ekstra tegema selle jaoks, et saada ise niisugust võimalust kasutada? Ei, tegelikult on lihtsalt vaja tellida salvestuse teenus uuel Telia ja TV teenusel ja ongi kõik juba tema eest hoolitsed. Ära lase telekaval oma elu juhtida. Kasuta Telia ja TV järelvaatamist.